paru-paru di ronsen, bronkopneumonia bilateral. Sering kambuh nih batuknya, udah ke dokter tapi nggak sembuh-sembuh juga. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudiartono. Itu yang ditanyakan oleh Irma. Biasanya pada bronkopneumonia yang ringan itu ada panas, batuk, pilek. Kalau udah sedang atau berat dia udah kesesak. Kalau sesak itu nggak bagus. Kalau ini berulang tanpa panas, mungkin ini alergi. Biasanya kalau bronkopneumonia kita kasih obat, baik, ya udah. Tapi kalau sering berulang, mungkin nih alergi atau ke arah asma. Asma itu juga termasuk alergi. Nah, yang terbaik ya kita cari tahu pemicunya apa. Biasanya tuh polusi, debu, asap rokok, bahan-bahan berbulu. Nah, jadi mainan berbulu, loncat di kasur, lempar bantal guling, ngumpet di gorden, AC yang terlalu dingin, asap rokok, asap kendaraan, coklat, permen, ciki, kerupuk, itu kita hindari dulu. Lalu kita minum obat anti alergi. Nah, ya umumnya kita kasih cetirizine. Bisa 1-2 bulan agar saluran napasnya permukaannya bagus sehingga nggak gampang kumat. Jadi baiknya diskusi lagi sama dokternya apakah ini disertai dengan alergi atau enggak, sehingga perlu dihindari pemicunya, dikasih obat anti alergi, lalu observasi. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.